El otro día estaba dando una vuelta y decidí dejar a un lado las vistas para fijarme en esto. Y cree lo que te voy a decir, se parece a este y a este animal, pero para nada a este. La razón principal es porque la araña lobo sí que es un arácnido, pero no es un insecto. Carece de 3 pares de patas, 2 pares de alas y un par de antenas. En cambio, el cerambicidio rojo es un coleóptero o escarabajo que sí forma parte de la clase insecta. Muy común en España y aquí tenéis otra toma un pelín más explícita. Otro insecto muy común y fácil de ver es la Pieris brassicae o blanca de la col, cuya larva se alimenta de plantas de la familia de las crucíferas o brasicáceas. Pero bueno, retomando el tema principal, esto es una ooteca de mantis religiosa, es decir, una masa de huevos de esta especie. Deja de mirar las vistas, anda, dale like.